Gina um kakhangdong chankhompi ho nabonun janpha. Tuni nilhah hi Saturday, tuni lhah a Pathen thu chomcha in kihoulim diu hintin, adeh a khanglai te ho, khangdong te ho, keikhom toh kilhonin ana ngaikhom u hite. Amasapen pen in, hitobang phat pha phat noi eimusah uva, Pathen chu thangvah in um hen lang, Pathen thua ikihoulimna diu chu ahile, khangdong namalam ven ti hi in kihoulim diu hintin, thum makai in khangdong kiti chomcha hilchetna ana nei u hitin. Khangdong kiti hi mihem hinkho ipu ipa teuvin sana khang, golden life tin ana sei jiuvin. Hiche lai phat hi nungah lai, gollhan lai, jalen phat, idei ingei chule iche nom nom a jong che thei lai phat, melhoi lai, thahat lai, ibol bol, jolal umlou lai phat chu khangdong lai phat kiti ahi. Tehse hon jong athah ngaichat jing, chapang hon agaldot nungah gollhang hinkho hi nom a ngahlal jing a hinkho aman jing u ahi. Mihem hinkho a lhahlal um phat sung le kinungkou kit theilou phat khat jong chu ahi. Bible in jong jing ni nou tin jong ana tekah in ahi. Hibang chun tulai vannoi leiset huinun thunoh bou tam jeh ahilouleh nasat jeh chun phatah tah in keikhomna hi aum thei tapon, government dan dungjuiyin kivenna ding hi thupeh cha chom chom anei in, ahinla ivetna hile mihem tampi hi alup lup ma, nekhom a, donkhom a, ahilouleh bazar dunga alup lup ma umkhom a, lentol dunga ahon hon a kichim khom a, ahin houin keina lam, Pathen houna lam panga hin ikikhom thei pouvin, hiche hi tulai khangdong ho jong phachompi hinkho boina khat jong chu ahitan ahi. Hijeh chu kikhopna government in kivenna dinga dan eisempeh un ahin, ikivaipoh u, ihon ikisuhset gam tauvin, kichip gonop ahilouleh bazar dung ahilouleh hotel dungin alup lup in um uvin, hiche hoa khu natna chu umlou hitam. Achuti ahile, gelthei khat chu houin kikai jongle Pathen thu chomcha pung khat Pathen thua kihoulimna, kikhopkhomna jong hi manthei hitalou ham ti jong gelthei ahin, ahinla eiho hin houin kei lampang hi ikicha uvin, ahin kichip gonop, alup lup ma venglai dunga lhat ahilouleh bazar dunga vache le vale ikicha kit pouvin ahi. Hiti ho jeh themthem a hi khangdong te ho jong, simlai ho jong phachompi ahinkho chatvei ding ginmo umin, mu jong kimudoh tan ahi. Hijeh chun tuni lhah phat na ikihoulimna diuva kadeisah chu ahile, khangdong namalam ven ti hi in kihoulim diu hintin, passage chu le Thuhilpa bung 11 chang 9 a pansa in kihoulim diu hintin, ipi ti khangdong te hon imalam ivet diu ham tile, khangdong khonung ding kivet in lang, lamjot in, chule khangdong hinkho mankhel ahilouleh chekhel kou kit theilou ti hi ahin. Hiche na ding chun Bible chang chu hin simdoh inge. Thuhilpa bung 11, chang 9. Vo khangdong, nakhangdong kipapin, nakhangdong petin kipah jingin, nabol nom nom bolin, nadei deijin chonin, amavang ipi hile nabol chan chu Pathen in thu natanpeh ding geldoh jingin, athutheng isimdoh nauva athuneipan eimalsompeh tauhen. Point khatnan ana vepen u hite. Khonung ding kivet inlang lamjot in, ti hi tulai khangdong mi tamtah khonunga ipi hung lhung ding ham ti jong gelpha louvin, ining inop in ichon un, eima deisah, eima dei lamlam in hinkho imang un, jinom, sanom, nopsahna hinkho man ding bou igel un. Chugu hilouvin, leiset a minthanna, loupina ding, ahilouleh leiset a hoitho ding deina in hinkho imang un, leiset a hinkho iman sung uva, eima deidia, eima lunggul a hinkho iman u hi, khangdong tampin, koiham eisempa ti jong gelpha louvin, khonung ding gelpha louvin hinkho imang gam tauvin ahi. Tekah in Bible a kona khangdong pasal khat, khonung ding kivet lou, lampi jot mi khat ana ve u hite. Samson hinkho Thutan bu lang hui vet le, Samson hinkho chu akimun e. Hiche sunga hin Samson hinkho chu kichen tah in imuvin, iheuvin ahi. Samson hinkho thusima kona jildoh thei chu ahile, khonung ding gelpha louva, anu le apan ahilna jong jasah lou, anu le apan ahilna ngailou, khohsahna neilouva, ahinkho ana man jeh in, khonung in gentheina sangpen achunga chun Pathen in alhunsah dan ahi. Eiho jong Samson bangin hinkho mang jong leu hen, tua pat in khangdoh u hitin. Samson in khonung ding velouva lam ajot jeh in achainan ama jong thina chan gei atoh e. Ama hinkho a kon hin khangdong ten chihtheina le kihilna in nei u hitin. Khonung ding kivet in lamjot tau hite, ti hi ikitem nau hitin. Chuti henlang hile Pathen in Joseph le Daniel banga tunia nang le kei jong phatthei eiboh diu ahi. Khonunga kipaman sanna dinga nabol nom lou jouse nabol ngai ta, nache nom lou na muna nache ngai ta, nasei nom lou jouse nasei ngai ta, nadalhah nom lou jong nadalhah ngai tan. Vo khangdong, Pakai dinga nadei, nangei cheng dalhan. Chuti loule Samson banga nikhat le phat khat le lungkisihna nanei ding ahi. Chuche nikho le kou kit jongle chun hithei talou ding. Khangdong phat hompet sung hin kigel phau hite, kisih louna dingin ihinkho mang u hite, ti jong iseidoh nom uvin ahi. Hebrew bung 12 in asei bangin, Pakai lam kat jing utin, imasang lampi jot jeng tau hite. Khangdong phat um pet cha hin, tu phat khom sung hin, hinkho adih dol tah in iman doh theina diuvin, tom ngai tah in pan lau hite, ti iseidoh nom in ahi. Point nina chu ipi ham itile, khangdong hinkho mankhel ahilou vaile chekhel hi koukit theilou ahi, ti hi ahi. Mihem dinga khangdong lai kiti hi it umtah phat sung le mitin in ana ngalal phat sung chu ahije. Hiche hinkho hi danger phat sung jong ahi. Hiche phat sung hi amankhel dimset aum in, achekhel khangdong khangthah te ho tampi um tauvin ahi. Hichun thina chan gei jong eitosah thei u, thina chan gei jong eipuilut thei u ahi. Hiche khangdong hinkho mankhel jeh a, achekhel jeh a, tulai khangdong tampi thina toh jong aum da pon ahi. Na khangdong hinkho namankhel le vangsetnan nalungkhum ding, koukit jongle chun hithei talou ding ahi. Anungin kisih jongle chun panna bei ana hi ding ahitai. Tekahna le Tilkhouna in Luke bung 15, chang 11 apat 32 sung khu veleu hen. Chapa vahmangpa hinkho thusim imu diu ahin. Hiche chapa vahmangpa hinkho a konin imuvin ahi, apa koma achan dia lom jouse akilah in, gamdang mundang a nopsahna hinkho amangin ahi. Ahile, hitichun akhangdon lai ahin mang chavei tan, ahin achainan ipi ti tam tile, a in ahung kile thothouvin ahi. Hichea kona ilahdoh nom u chu ahile, chapa vahmangpa chun akhangdon lai le athahat lai jouse, phat hoi lai jouse mu in asumangin hinla anung kou kit thei tapoi. Tuni khoa khangdong chapa vahmangpa banga hinkho, nahinkho naman le nakhangdon hoitah, nathahat lai phat, naphat hoi lai phat jouse chu kisih lheh inlang nung kou kit jongle chun, kou nom lheh jongle chun, lungin gel jongle chun, nung kou kit thei hitalou, naphat chesa, naphat mansa ho. Hijeh chun khangdong hinkho mankhel kiti hi nungah gollhang laiya dinga kisihna sangpen le tijat umpen, tijat umtah, tijat umpen tah khat chu ahi. Hijeh chun chingthei tah in nakhangdong hinkho mangin, khangdong hinkho mang u hitin. Vo khangdong, chapa vahmangpa thusim hi nang le kei in jong kihilna in mang ute ti jong hi iseidoh nom uvin ahi. Khangdong hinkho mankhel kiti hi leiset chunga dinga kisihna sangpen ahin ahi. Hijeh chun vo khangdong, namalam hinkho ahilouleh lampi phatah in kivet in. ikhangdong pet u hin Pakai ding hangsan tah in panlau hitin, ilungthim pumpiu Pakai a peu hitin, khangdong lai hi Pakai a dia goukhol dohna dia phat hom sung pettah ahi ti hi sumil hih in. Nakhangdong laiya gou nakholdoh lou ahile, nakhangdong hinkho nadalhah lang le, nadei bang tah a naum thei talou ding, nadei bang tah a nakhol thei lou ding ahitai. Pakai dingin kipen, Pakai dingin kalsongin, Pakai dingin tha le jung panin, thilpha bol ding kisih hih in, khut kih hih in. Pathen in ama dia natongte, ama dia ahinkho phaldohte, i Pakai Pathen in mun akoipoi ti hi sumil hih in, kinemlal hih in. Khangdong namalam ven ti kihoulim nauva, khonunga ihinkho diu, ilampi diu, ikivetdoh theina diu chun, khangdong hinkho imankhel nauva kona mankhah teina ding, malam hinkhoa ikisihna lou diuva, khangdong hinkho imanna thei diuvin, Pakai minin kitem uvin ahi. Pathen in ikihoulim nau athu phatthei eibohpeh tauhen. Kakipah.